Lu main HP mulu. Tugas. Oh, tugas. Kamu gimana? Mau kerja? Cet, masih pagi. Iya, sekarang kita kan kerja di taman, tambahan. Nyapu apa? Oh, ya udah. Ya, jangan lupa tuh Johor tuh, habis Johor bawa nasi kencang. Oh, ya udah. Ya. Hati-hati, Cak. Ya, Assalamualaikum. Salam. Yaudah, Per. Lu Sherlock aja. Nanti gue ke sono. Ya. Oke, secepatnya ya. Ntar langsung gue mau berangkat. Oke, gue tunggu ya. Siap. Ji. Wait. Ya, Cang Doli. Oh, sibuk amat rumahnya. Iya nih, saya lagi ada urusan ini. Lah, Bu, you bikin sukses aja lu. Ya, alhamdulillah, Cang Doli lah. Nah, kemana juga. Mantep dah, biar sukses ya. Ini mau kemana? Biasa, gua makan kerja. Oh, mau kerja? Iya, di taman. Oh, oke kalau begitu. Ya udah, gua berangkat dulu ya. Siap, Cang Doli. Ya, hati-hati ya. Ya, Assalamualaikum. Saya juga mau berangkat ini. Waalaikumsalam. Tidak. Pada bala amat tamannya, padahal baru kemarin dia bersihin. Kerjaan bocah nih kayaknya nih, orang ngambek keras. Bersihin dulu dah. Ini sapu gue nih. Gua nyapu dulu dah. Masya Allah, bala amat ini ya tamannya. Padahal baru kemarin dibersihin. Punangka kapan gedenya sih ini? Lah kabantet banget, kagak gede-gede punangka. Ya, biar bersih kan enak kalau bersih dilihatnya. Enak sama PRW ini kita udah disuruh. Halo, Per. Lu di mana? Gue di lokasi nih. Ya, gue yang di rumah warna putih nih. Ah, lu gimana sih? Oh, nggak jadi. Wah, gue udah sampai sini lokasi. Oke, kalau begitu nanti gue tunggu di rumah aja. Aduh, pinggang mentek amat ini baru bentaran juga. Aduh, gua ngasih dulu dah. Aduh. Si Labib lama amat ini nganter nasi aja juga ya. Aduh, lapar banget juga ini. Aduh, nongol-nongol bocah kemana tahu? Tunggu aja dah. Aduh, bocah pada bekekelan ini. Apaan itu? Apaan? Baik, bawa aja lah, kita nanya sama Cang Doli. Kali aja Cang Doli tahu. Cang Doli mana ya? Katanya nyapu di taman. Atau dia tuh lagi samperin. Nah, dia nih, ya kagetin lah. Dida, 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 da. Suwe banget lu ngagetin aja lu. Wah, si ganteng nyampe. Mana nasi gotong? Tang-tang aja ya. Ganteng. Ini sapu ribet amat sih. Ah, gua mau makan juga. Ini pesanan gua udah lapar banget, Bib. Nah. Wah, mantap. Saya tuh tenang deh, ini baru ponakan gua. Lu ngomong apaan, Bib? Kopi? Nggak tahu, tadi lab nemu di jalan. Nemu di mana lu? Situ. Jalan itu? Iya, depan. Coba gue lihat. Bib, tapi ada dompet segala ini, Bib. Apaan tuh, Cang? Wow, dulu. Kita lihat KTP-nya dulu dah. Ada SIM segala tuh. SIM A, KTP kita lihat. Saji. Buset, ini mah teman encang. Lu udah di mana, Beb? Depan gang. Tuh anak gimana sih urusannya tuh anak naruh apa-apa redor banget. Dulu, Beb, gua longok dulu. Gua penasaran ini anak duitnya banyak amat, meran semua. Wah, kayaknya duit panas nih, Beb nih. Panas. Ah, apa, Cak? Duit panas. Duit panas ya. Tuh nggak perlu siram. Duit panas katanya. Buset, duit panas juga takutnya duit boleh kejahatan, boleh korupsi toh diri dia mah kerja di kantor. Cuma kita tanya dulu. Ya. Ya udah. Balikin duitnya. Balik. Ayo, kita balikin yuk. Yuk. Ya ini. Udah banter. Ada anak-anak makan. Ya. Kelas amat. Beb, ini kudu kita balikin. Dia mau duit panas kayak, mau duit adem kayak, dari mana? Kudu kita balikin karena ini hak orang. Masa? Bener. Kita mau orang Betawi, babak kita mah kita nggak ngajarin makan hak orang, ya. Betul. Yuk kita balikin yuk. Biasanya dia tilep. Oh iya, berkas ketinggalan di mobil. Mana ini berkas ini? Wah, gawat nih, taruh di mana tadi ya? Waduh, tuh berkas penting banget lagi. Wah, bahaya ini. Duh, nggak ada lagi. Berkas di mana naruhnya ya? Kayaknya waktu di tempat Peri nih jatuh nih. Duh, mudah-mudahan aja ada yang nemuin lah. Duh, bahaya nih kalau nggak misalnya hilang mah. Nggak enak sama Peri. Mudah-mudahan aja ada yang nemuin nih. Kalau misalnya ada yang nemuin, gua akan kasih hadiah. Biarin seberapa juga. Soalnya itu berkas penting sekali. Berkas di mana ya? Jatuh apa gimana sih? Mudah-mudahan aja ada yang bisa nemuin. Kalau emang sampai hilang, bahaya ini urusannya. Cinta, apakah itu cinta? Wih, kebon bala amat ya. Ini bos punya gunting nggak ya? Woi, uplek amat sama kembang lo. Cang Doli, tumben kesini. Ada apa, Cang? Ini nih ponakan gua nemu dokumen. Oh. Terus atas nama bos lu. Siapa itu, Bang? Saji, usia sama bos lupa lu. Coba lihat KTP-nya dulu. Tuh, lihat dulu ya tuh. Coba lihat dulu. Lah bener ini mah. Punya bos Aji. Iya, kalau namanya udah, Aji. Cang aja lah yang mulang soalnya, Cang. Yaudah. Nih lewat pintu belah sini, itu mah dikunci ya. Yaudah ya. Ya. Duluan ya. Yaudah, Cang, saya ngurusin kebun dulu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Siapa? Gua Doli. Oh, Bang Doli. Iya. Udah masuk aja, masuk, Bang. Masuk ya. Iya, masuk. Lu nggak mau ya, amat ya, lo. Bang Doli, tapi aduh, lagi saya bingung ini. Bingung kenapa lo? Aduh, yang tadi itu yang saya ketemu sama Bang Doli depan rumah. Iya itu. Tadi kan saya bawa bungkusan itu tuh. Benar. Berkas. Yang warna coklat. Iya betul. Itu jatuh. Ini saya lagi bingungan aja ini tuh. Mana itu? Warna coklat benar. Iya benar. Ya, lu sih teredor namanya. Iya, aduh. Nih. Mana ya? Gimana? Temuin ponakan gua. Wah, bener nggak itu punya lo? Wah iya ini, Bang Doli bener. Coba saya lihat dulu. Lihat dulu, duitnya ada nggak? Utuh apa kagak? Wah iya, alhamdulillah. Waduh ini bener ini, Bang Doli. Ini ketemu di mana? Tuh, dinemuin. Oh, lagi nemuin. Di mana, Bib? Di komplek. Oh, di komplek tadi? Iya, yang tempat Cang Doli. Oh, tempat Bang Doli kerja. Ya, Masya Allah, alhamdulillah. Waduh, Bang Doli ini penting banget surat. Iya, dong lihat itu banyak Aduh. Anu meterainya apa itu? Untung aja diketemuin. Masya Allah, kalau enggak ini bahaya ini. Waduh, Ini iya berkas sih. Penting banget ini. Aduh. Coba Ji, lu cek dulu tuh dompet. Duitnya berkurang apa kagak? Oh, oke. Kita saya cek dulu. Bener apa kagak? Ntar kalau kurang usahain lagi. Waduh. Oh iya. Oh iya ada. Alhamdulillah alamin. Jadi begini, Bang Doli. Iya. Saya tadi ngomong najar. Siapapun ini yang nemuin, Benar. Saya bakalan kasih hadiah. Hadiah. Ya. Ini siapa yang nemuin ya? Labib. Gua. Siapa yang nemuin? Labib. Gua. Eh, lah kan yang nemuin Labib itu lah pasti Enca. Elah, yaudah lu. Oh, yaudah nggak apa, biarin. Saya bagi dua-duanya dah ya. Ini buat sepeda jajan aja. Elah, makanya lu ya, elah kayak siapa aja lu temen gua. Ya, Udah, udah ambil aja. Udah. Weh, weh, Adik kan. Ambil aja. Jangan. Eh, jangan. Udah, Jangan. Aja. Eh, lu kayak siapa aja Ya sih udah, ya, nggak elah. apa-apa. Elah, pegang nih. Udah nggak apa-apa, ambil aja. Elah. Udah ambil. Bib, Bib, ini gimana nih, Bib nih? Ini kita kan masih ada rezeki, Ca. Iya. Kita lebih baik bersedekah kepada anak yatim. Iya. Atau enggak, kita masukin ke kotak amal, Ca. Iya. Berarti duitnya balikin lagi dia. Iya. Ji, ini duit udah gue terima berdua sama Labib. Iya. Kata Labib nih duit, nanti lu kasih anak yatim, kalau enggak ke kotak amal. Oh, jadi ya? begitu? Iya, Udah udah. nggak mau nerima. Udah, ya Jadi siapa nanti aja. Saya kasih aja deh. Iya, benar. Anak yatim. Nah, itu. Masya Allah, oke kalau begitu. Yaudah, buru-buru. Ini mau ke Lu kemana? Iya, itu masih dapet lagi dikit lagi. Oh, gitu. Oke ya. Ya. Udah, makasih banyak ini. Iya. Ya, nggak apa-apa. Salam nama anu lo. Ya. Ya. Masih ya. Assalamualaikum. Salam. Alhamdulillahirabbil alamin. Aduh. Untung berkas ketemu. Untung diketemuin sama orang baik. Masya Allah. Di zaman sekarang ini masih ada aja orang yang baik seperti kayak Bang Doli sama si Labib. Mudah-mudahan aja berkah ya Allah.